Dafydd dwi. Alen dwi. A ni yw cwmni recriwtio swyddfa. Wel, ddechreuodd ni swyddle nôl yn 2014 a i bob pwrpas oedd e'n gyfle o fewn y farchnad i gwmni oedd yn recriwtio'n benodedig ar gyfer siaradwr Cymraeg achos bod y cyd-destun cyfreithiol, cymdeithasol, economaidd yn barod ar gyfer y fath na o beth, yn wedi gyda safonau'r iaith Gymraeg a'r disgwyl bydde pobl a chwsmeriaid a cwmnïau'n disgwyl cael gwasanaethau Cymraeg. Da ni'n hysbysebu swyddi ar rhan cyflogwyr. Da ni'n recriwtio ar rhan cyflogwyr. Swyddi parhaol dros dro, cytundeb tynor penodedig. A da ni hefyd yn darparu gweithwyr dros dro am cyfnod y byr. So ni'n annog chi gyd i feddwl am gyrfa o leia defnyddio'ch Cymraeg yn eich gyrfa, neu gyrfa dwyieithog, neu gyrfa cwfan gwbl drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n hollol bosib. Medru'r iaith Gymraeg yn sgil ychwanegol, allwch chi ychwanegu ar CV, mae yna bobl yn dechrau gwneud hynny. Dyna fel ni'n canfod pobl yw gwybod os yw'r sgil Gymraeg gyda nhw, ond i bob pwrpas mae'n caniatáu chi wneud dwy swyddogaeth mewn swydd hefyd, wneud y swyddogaeth yn y ddwy iaith. Mae'n ddwy swyddogaeth, a mae hwnna'n werthfawr tu hwnt i sefydliadau, yn gallu gwneud pethau fel cyfathrebu, marchnata, cyfathrebu mewnol gyda staff dwyieithog eraill, yn rhoi fwy ar yn eich walet chi. So, enghraifft, mae pobl sy'n deall Cymraeg ar gyfartaledd yn eraill rhyw 60 ceiniog yn fwy yr awr. Mae pobl sy'n gallu sgrifennu i safon yn gallu ennill rhyw 75 ceiniog yn fwy yr awr. Felly mae'n werth ystyried jyst o ran effeithiau hynny hefyd. A un o'r pethau cyntaf ni chwilio amdano ar CVs yw gweld os rhywun wedi rhestru'r tystysgrif sgiliau iaith yno, achos hwnna yw'r falle'r prif targed i ni, yn amlwg rhywun sy'n gwneud gradd yn Gymraeg, ond mae'r tystysgrif sgiliau iaith yn rhywbeth penodol ar gyfer y gweithle, felly mae'n ffantastig i chi, a rowch ar eich CV chi, a chi bydd ar top yr rhestr ni wedyn.